ion East. Ion East. Isan ikenai, sia chok pwan mochen apioni ach kasinei me pekin, ika nena nesop, mei suk ngenikemi sam me in ami oupwe. Me sipwene poputa ach misa ikenai, sia mochen sipwe tingor ngenikemi meinisin, sipwe uta mwen ach, mwen ach chok oupwe teni. Sia uta. Ren Sam, Noun, me Ngun mi Fel. Amen. Feioch me kinamwe Samach Kot, ewe Samon Jises Kristus, me kinikinin Ngun mi Fel epwe nonnom. Ina sia tongeni sipwe asorata ei asoren misa, ach misa mi kinisou ngeni Samach Kot. Kinisou ren ei niffang Kot a fini sukun ngeni, sukun, non ewe niffang ngeni ikenai, Jises a pwarata manauen kinisou, mi auchea an Kot niffang. Iei sipwe iotek fan itan non ach misa ikenai, sipwe aramas kinisou. Nonnom en feiochun Kot, nonnom en sipwe apungata manauach ngeni asor. Sipwe achema ekkewe fansoun sipwe pwonueta manauen kinisou non manauach. Sia tupuno non ach kewe ion. Sipwe tingor non ekkewe fansoun me non ekkewe ei matter, sia eisini puken Chronicles chapter 16, verses 23 to 34. Unusen fonu Kot, oupwe keniei ewe Samon. Iteiten ran, oupwe arangatata ewe kapas allim, pwe i a fen amanauakich. Oupwe arangatata an allim ren ekkewe mu, pwe ar kewe foffor mi amwarar ngeni meinisin aramas. Oupwe fakkun mwareiti ewe Samon mi napanap. Oupwe asamolu i nap seni ekkewe kot meinisin. Ekkewe kot ekkewe mu meinisin ra chok niosun mwan, nge ewe Samon a forata ekkewe nang. Ning me namanam ra sokkopaten i. Pochokun me pwapwa ra nonnom non ewe mwenipin. Aramasen fonufan meinisin, oupwe mwareiti ewe Samon. Oupwe mwareiti itan we mi ning. Oupwe wato ami asor o tori non ewe mwenipin. Oupwe chapetiw fengen me ewe mi pin nupwen epwe pwato. Unusen fonufan epwe chechech me non mesan. Fonufan mi nikitu non nenian, ese tongeni epwe wokun. Fonufan me nang oupwe pwapwa. Oupwe ereni ekkewe mu non dinosaur meinisin epwe weires. Ekkana manaman dinosaur meinisin oupwe pwapwa. Ekkei ran mi fetan oupwe chok pwapwa nupwen ewe Samon epwe feito me fonufan. Oupwe kinisou ngeni ewe Samon pun i mi murinno. Iei ach Samon. Tori ach kewe pin, sipwe kinisou ngeni ewe Samon pun i mi murinno, won mettoch sisap tongeni mwich. Tori sipwe kinisou ngeni ewe Samon pun i mi murinno, won mettoch sisap tongeni mwich. Sipwe kinisou ngeni ewe Samon pun i mi murinno, won mettoch sisap tongeni mwich. Ami Israel, oupwe apasa, an mettoch esap tongeni mwich. Ami noun Kot souasor, oupwe apasa, sipwe kinisou ngeni ewe Samon pun i mi murinno, won mettoch esap tongeni mwich. Tori Ua kori ewe Samon non ai riaffou, ua ponueni won ai saio, ewe Samon a nom rei, iwe usap nuokus. Tori sipwe kinisou ngeni ewe Samon pun i mi murinno. Apinukunuk ewe Samon nap seni ach sipwe apinukunuk kewe souemwen aramas. Tori sipwe kinisou ngeni ewe Samon pun i mi murinno, won mettoch esap tongeni mwich. Ra fokkun pochokun ne fu ngeniei, are chok upwe kur. Nge ewe Samon a anisiei. Ewe Samon a ngeniei pochokun me pworacho, a fen amanauaei. Tori sipwe kinisou ngeni ewe Samon pun i mi murinno, won mettoch esap tongeni mwich. Ach sipwe annea sani seni ren sopun 80 meinisin. Oupwe kon ekkewe kon pin, ekkewe kon namanam, me ekkewe kon mi pin. Oupwe kon ngeni Kot fiti kinisou non netipemi. Ren ach Samon Jises, oupwe kinisou ngeni Kot, iwe mettoch meinisin oupwe fori are apasa, oupwe fori fan iten Jises. Anon ach ewe Chon Amanau. seni ewe porausen makkeien Lukas me Jon. Nupwen Jises a feita ngeni Jerusalem, a fetanno non ewe kian nefinen Samaria me Galilee. Nupwen a tonong non ewe sop, nge a churi 10 mwan niwinin semenir keinapan. Ra uta ekis toau, o ra chok pupuchorita, Jises, Masta, kose mochen kopwe umoumoch ngenikem. Jises a kori kuner o apasa ngenir, Oupwe feito pwe ekkewe souasor repwe ngenikemi. Iwe nupwen ra feino, ra nimenimochuno. Nupwen ewe me neir a sinei pwe a nimenimochuno, a niwinsefan o a nonnom ne mwareiti Kot. A chapetiw won pwun ren pechen Jises o a kinisou ngeni. Ewe mwan emon re Samaria. Iwe Jises a apasa, 10 mwan ra fen chikareta, nge ikefa ekkewe pwan tiwemon? Pwata ei re ekis i chok a niwinsefanito pwe epwe kinisou ngeni Kot? Iwe Jises a apasa ngeni, Kopwe uta o feino, om nuku a echikonoketa. Kapas allim an Chon Amanau Jises Kristus. Jises a apasa, Pwata ei re ekis a niwinsefanito pwe epwe kinisou ngeni Kot? Ikefa ekkewe chon Suku, achengicheng chon Suku, ran niwinami. Iei sipwe anchang, eh? Mour, repeated distracted. Anchang ei, pisekin, 4 ier nano. Ka poputa ne tonong non sukun, ka fiti sukun Chukai. Anchang ei, ika mi wor friend, nei chiro mo classmate. Pwan anchang ei, ika afau kukunom sine. Met, a nengeni met ka sinei ikenai. Pwan anchang ei an mama papa wiser, chon tumunu, aninisi ew sukun. Pwata usun mour? Iwe, anchang ei, iei, ika pwe sosu io seni Chukai. Ikenai meno. Kan meno. Ka pwan nengeni ena chon sukun nupwen. Nengeni me. Ifa usun mefi? Pwapwa, eh? 4 ier nano, ami tori Chukai, epwe wor ami chiechiemi, iei 4 ier ua sosuno, A chommong no, itewe. A chommong no friend. Tikiti friend, chiechi, nge ousine. Ika a watteno ousine. Ousine non English a watteno seni we. Ousine non math a watteno seni we. Iwe, usun chok met mi wis epwe ngeni. Ikenai, ranin kinisou. Iwe a tori ai sou junior, ua sou kinisou. Usun chok ewe mwan non ewe efangelio. I chok emon a chikareta seni semwenin kewe pan, iwe a tori kinisou ngeni Jises. A wes ekkewe fansoun ranin erano, pun a tou seni usun ei fotek. Sia sani mino ami oupwe chiechi ngeni pwimi ika ami friend. Ua tipachem no seni we, ua tipachem ikenai. Pun niffangen cheche, ina minne ei ran, ei fansoun, fansoun ach kinisou ngeni Kot. Akkomwen ach kinisou ngeni Kot ren niffangen manauen pochokun. Niffangen emon me emon pwisin ami. Pwan aruan ach kinisou, pun ese tongeni winiti ion ami ikenai me nukun ai sense aninis. Sense a ani angang ewe sukun nakemi, non unusen ekkewe ami. Ikenai, ua winiti ami ion, non nukun ami tongeni ami tipachem. Non English, non math, non science, pwan ekkewe courses meinisin. Me kinisou ngeni sense. Sisap pwan nunuti ach kinisou ngeni chon angangen Chukas ngenikemi. Pwe pochokun, nukunuk, pwan ra chon non ami mokutuno non ei fonufan, me ewe tiwitiemi, ami oupwe sopweno ami kaeo, me ewe manau minne Kot a finata ngeni, finata ngenikemi, pwe manau. Jises a apasa, pwata ei ekis, i chok a sefanito, pwe epwe kinisou ngeni Kot. Ifa ei ekkewe ekkoch. Sipwe uta, sipwe pwarata ach sipwe. Sipwe iotek. Fan iten kapasen Ngun mi tongei kich non chiwen ikenai. Pwe om kapasen epwe itiitiochu me netipach pwe epwe awora ngenikich kinamwe me saramen an kapasen Ngun. Ren ei sia iotek mwo chon ewe. Sipwe ne annim fan iten Samach Pisop me Samach kewe patere me sisters, pun ewe Samach Kot epwe fang ngenir ar pworacho me nikitu ngeni wiser kewe. Ren ei sia tungor chon nang. Fan iten Samach Timothy Inach, a feiochu me murochun Kot epwe nonnom ren sopweno me feiochu me tutumun o ekkemweni non an issach. Iwe sia tungor chon nang. Sipwe pwan tingor fan iten emon me emon kich ekkei sia echipinipin ikenai, pwe Semach Kot won nang epwe sopweno ne ekkemwenikich fan tipachem, mirit, pworacho, atonon asoso. Ren ei sia tungor chon nang. Sipwe pwan iotek fan iten och principal, vice principal, census, me staff. Pwe Semach Kot epwe sopweno ne fang ngenir ar tufich, nipwakoch me manauach. Sia tungor. Sipwe pwan tingor fan iten manauen rongosich, sipwe tingor Semach Kot epwe fang ngenikich nau ewe manauen rongosich me nikitu. Ren ei sia tingor chon nang. Ai Semach mi napanap won nang, en ewe popun tong me feioch. Anapano ewe manauen me ekieki kinisou non netipem emon me emon, aewin ekkei nenengin, en epwe sochio seni ach sukun Sunday school. Kose mochen seni met sia pwarata non poraus, fiti ekkewe iotek mi chok monomon non ekieki me netipem emon me emon kich. Sia pwarata non ach echipwen iotek me tutu non noun we Jises Kristus ach Chon Amanau. Amen. Sipwene pwarata ewe manaman me feila. witiwit ngeni ewe Samon, Samach Papa, Samach, Sipwene uta, sipwene chufengen ngeni iotek, iotek, Sipwene kapong fengen, kapong fengen. mi iotek. Samach Kot, sia kinisou ren ei kinikinin asor, a feito pwe sipwe tongeni non ei sacrament tori pwisin ach Sam mi napanap. Sopweno, oupwe sokkono, ukukun ei sacrament, oupwe weri om pochokun, om feioch, om manauen Kraist, seni om manauen Kraist. Sia kinisou ren feiochun om nonnom non chienei noum kei non wisen fansoun ikenai. Ikenai a morono ren om kinisou. Ewe pwapwa, iei otosin feiochun om nonnom rech, om chienei. Iei nupwen pwon pwan ei fonufan mi aweweiti, ena sopweno akkar me kutta ewe manau, oupwe ammonata ngeni. Ewe taropwe ewe feiochun om fonufan epinukunuk. Ewe epinukunuk epwe chiwen, epwe chiwen, epwe fetan non sacrament, non ewe Jises Kristus, ua mochen, epwe unusochuno, epwe fetan ngeni. Moni, epwe sinei pwe en ewe chon tumunun seni feino ei fonufan. Epwe feiochun ewe manau, ka fen pwon, epwe niffang ngeni non fansoun epwe feito. Sia tungor feiochun om nonnom me chienei noum, ewe mi noum kei, fan iten ewe Kot Sam, ewe Nau, ewe Ngun mi Pin, iei a feito non chok. Amen. Non iten ach Samon Kot, chupas Kot, pwe wisen kich, sense, staff, chon sukun, parents, me ach kinisou ngeni ach Holy Family Parish, Samach Patere, tori Deacon Titus, tori atiwakich me fori ach ei service of the Baccalaureate Mass. Ach kinisou chapur. Ach service. So, para ti kere ki ko kare. Eri paro ekkoch refreshment kuna. Kare kon pinawa, ekis konik, kich meinisin ke sa sano, iwe sa pwari ate to, kara chon angang ira pwe sa anisikem. Kara wala, iso sa. Iwe, ach kinisou chapur, tori famini me ami etto. Ami finata ko purpose mo kinisou ngeni Kot, ach kinisou chapur, kinisou ngeni, kinisou ngeni Kot, sense chon angang meinisin, kinisou ngeni chon sukun, Amen. David! David!